Pamiarsa, pemerintah Provinsi Bali antuk kepemimpinan Gubernur Bali Wayan Koster mawali medalang kebijakan relaksasi pajak. Kebijakan inucap kaunggahang ring Peraturan Gubernur Bali Nomor 24 Tahun 2023 tentang relaksasi pajak. Sekda Bali Dewa Made Indra maosang relaksasi pajak puniki pamutihan marupa bebas bunga saha denda ring pajak kendaraan bermotor, saha bebas biaya balik nama kendaraan bermotor, BBNKB. Kebijakan puniki mamargi ngawit tanggal 12 Juni kantos 31 Agustus warsa 2023. Pamekas BBNK kedua ring kendaraan sane maoperasi ring Bali nenten atas nama sendiri, durung balik nama, majanten samian bebas pokok pajak. Kebijakan inucap sangkaning nenten 126 talian kendaraan sane durung naur pajak, sane rauh saking 87% roda dua, miwah sane lianan roda empat. Kebijakan puniki taler matetujon antuk mastikayang kawentenan kendaraan punika, ngeninin potensi pendapatan asli daerah sane rauh tios saking pajak kendaraan. Made Santa maosang yening 79% APBD Bali rauh saking pajak punika. Santa ngawehin anutin Undang-Undang Nomor 28 Tahun 2009, tarif PKB interval kantos 2%, nanging mungguh ring Undang-Undang AUPB pinih akeh 1,2% sane katureksain tarif inucap tedun. Paiketan dane sareng tim sampun nyelehin yening sampun kalaksanayang warsa 2025, majanten potensi PAD tedun, napi malih kendaraan listrik pajaknyane nol, raris PKB tedun saking 2% dados 1,2%. Paiketan dane narkayang PAD Bali pacang tedun kantos 300 miliar ring warsa 2025. Winata, Bali Post.